Cominciamo naturalmente, come consuetudine, dalla squadra ospite, alla quale tributiamo un bel applauso sportivo. Andiamo a cominciare con il numero 4, Alessandro Callegaro. Con il numero 7, Brian Russo. Con il numero 8, Samuel Favaro. Con il numero 9, Daniele Furlan. Con il numero 10, Mattia Calzavara. Con il numero 11, Filippo Baliviera. Con il numero 13, Alessandro Nasato. Con il numero 14, Lorenzo Benettolo. Con il numero 18, Federico Tomiolo, il capitano. Con il numero 19, Giovanni Cavallin. E con il numero 20, Luca Danesin. Coach, signor Mormile Antonio. Gli arbitri dell'incontro sono i signori Amati e Negrali, al quale tributiamo un applauso e una buona partita. Basket Union Vigonza! Con il numero 31, Eric Mazzaro! Numero 84, Simone Lazzarin, capitano! Numero 75, Giuseppe Laccetti! Numero 77, Tommaso Krivicic! Numero 58, Edoardo Sarto! Numero 86, Gianluca Compagnin! Numero 85, Alessandro Barbato! Numero 87, Eugenio Cassol! Numero 60, Riccardo Gazzaro! Numero 57, Federico Cassaro! Con il numero 83, Alberto Corrocher! E con il numero 59, Gianluca Levorato! Il coach, signor Bulla Giampiero. Amici sportivi, buona partita a tutti. Dai, dai! Sarebbe stato bello avere il tabellone che avevamo come, perché ogni tanto lo conoscevi. Ho visto, ho visto. Wow, che peccato, che peccato. Perché ha tirato prima allora così? Se esercitava. Questo lo merita, guarda. Piede qua. No! No, sto rigore! Ti manca 2 secondi. Anche lì. Dai, dai, dai. No. Fallo su, Mattia, Elio. Fallo di Federico. sfigato. Io dico, non farei mai niente, sei uno sfigato. Now listen to me good, I said, now chilling.